Yog vim li cas peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, nws ho yuav muaj ntau yam ntau tsav los cuam tshuam? Txawm yog li cas los yeej dhia tsis tau txoj kev hlub uas mob siab mob ntsws li ntawd kiag li os los. Txawm yog twb ntshai mob siab thiab mob ntsws kawg nkaus li los thaum kawg yeej tseem rov qab los mob siab mob ntsws li no thiab. Ib tsoom phooj ywg, nej ho puas mob siab thiab mob ntsws rau txoj kev hlub li ntawd mas los? Txawm yuav yog ib tug neeg ua hauj lwm loj, txawm yuav yog ib tug huab tais ib tug vaj ntxwv los, yog hais tias nws lub siab nyiam thiab ntshaw raug ib tug neeg nyob rau qhov twg lawm, nws lub siab yeej yuav muag thiab qaug hlub qaug nco, los yog hais tias mob siab rau tus poj niam los yog tus txiv neej ntawd ib yam nkaus li thiab. Yog li ntawd nej ho puas zoo li no thiab? Kuv ntseeg tau lawm hais tias nej txhua tus los yeej yuav mob siab thiab poob lub kua muag rau tus neeg uas nej hlub li ntawd nkaus thiab los. Txawm yog li cas los kav liam, lub ntuj yeej yuav muaj qhov muag pom. Txawm yog hnub no nws tsis tig ntsia yus los, nco ntsoov hais tias tsis txhob tag txoj kev cia siab li ntawd na los, es yuav tsum tau tiv mus ntxiab thiab ua mus ntxiv, tiv kom txog thaum uas nws tig rov qab los ua zoo rau yus. Nyob rau lub neej tiam no yeej yuav muaj ib hnub uas nws tig los hlub yus thiab ua zoo rau yus los. Cov phooj ywg uas nej tab tom qaug qaug zog thiab nej tab tom tsaug zog nyob rau hauv txoj kev hlub, txawm nej yuav nyob rau txoj kev uas mob siab thiab lwj siab li no los, thov nej cia li tsim dheev hauv tus npau suav ntawm no rov qab los, es los hais lus luag ntxiv thiab nyob kaj siab lug. Luag yeej tsis hlub yus, luag yeej tsis nco yus, luag yeej tsis xav tau yus nyob hauv luag lub neej, luag thiaj li tsis teb tsis txais yus, tsis hlub yus. Luag twb ua npaum li ntawd lawm es ua ib siab, tig rov qab los mus nrhiav tus neeg tshiab, tig rov qab los mus nrhiav tus tom qab thiab los ua zoo rau tus neeg uas hlub yus li ntawd. Qhov ntawm no thiaj li yog ib txoj hau kev ua zoo na los. Tsis txhob mus qaug hlub qaug nco, qaug vwm rau ib tug neeg uas tsis hlub yus. Yeej paub lawm hais tias cov neeg uas yus hlub xwb lawv yeej tsis hlub yus li ntawd. Es thov nej cia li tig rov qab los mus hlub tus neeg uas hlub nej li ntawd, thiaj li yuav ua rau nej lub neej kaj siab lug na los. Tij laug yog Tub Tsheej Vaj, tij laug hais li no rau nej xwb, vam thiab cia siab hais tias nej txhua tus yuav muaj txoj kev kaj siab nrog rau tus nej hlub thiab nej nco li ntawd. Tiam sis nco ntsoov hais tias tij laug muaj txoj kev tu siab loj kawg nkaus nyob rau hauv tij laug lub neej, vim yog hais tias tsis muaj leej twg yuav los ua zoo thiab hlub tij laug kiag li. Txhua tus tib neeg tsuas yog tij laug caum nws nkaus li ntawd xwb. Twb vim yog li ntawd thiaj li muaj txoj kev mob siab mob ntsws loj kawg nkaus nyob rau hauv tij laug lub neej. Tij laug tsis paub hais tias yuav ua li cas mus ntxiv lawm thiaj li yuav muab hais thiab xa tuaj rau nej sawv daws tau mloog hais tias tij laug yog ib tug neeg uas lwj siab lwj ntsws rau txoj kev hlub li ntawd os na. Es thov kom nej tsis txhob zoo li tij laug, nej yuav tsum muaj lub suab luag ntxhi.